Kiss for you. Hai, bertemu lagi dengan Fadis. Saya bersama adik saya namanya Zakia. Nah, sekarang kita akan pesta es krim. Wow. Ada es krim fish, ada es krim rainbow power, ada es krim choco magma, dan es krim anggur. Nah, yuk kita coba yang buah anggur dulu ya. Kita. Ini. Oh, ada di mana? Zakia tidak suka ya? Zakia tidak suka es krim ini karena tidak suka anggur. Anggurnya coba kakak. Kakak himbo aja lah. Himbo aja. Himbo. Ini satu cuma ini satu. Seger. Nih. Ada ini. Power. Ini enak nih. Berasa anggurnya. Nih. Susu. Ya, sekarang sudah lembek. Enak. Coklat enak. Dan ini enak juga. Kacangnya juga enak. Hah? Kacangnya? Habis? Sekali lagi. Faris mau choco magma ah. Enak. Susu coklat.
lembut. Panasnya pas ya. Teksturnya lembut. Mirip tagihan. Pokoknya mantap deh. Yummy. Teman-teman, pesta es krimnya selesai. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Dadah!